Horas madihita saluhutna. Adorak somarsaur hita dohot hatan itu hatta, jumulu mahita martangiang. Asini roha madihamu dohot dame na sia debata ama, dohot sian anakna Yesus Kristus tuhattai. Amin. Hatan itu hatta nagabe turpu jamita di partangiangan di bagasan tikion, tar surat do di pesalmen 34 ayat 10 sahat 27. Hujaha majo isi niturpuki tutonga-tongata. Jala tapeti hukma di bagasan rohat tabi. Songonomma didok. Sai manatap do mata ni Jehovah tuak kapartigor. Jala pinggolna tu anggup nasida. Matua alo niak kasibahin najak do buhi ni Jehovah. Asa disiapon siat tanoon barita nasidai. Mangangguhi do akapartigor. Gabe ditangiho Jehovah do. Jala dipalua nasida sian hagugutan nasida sudena. Donok do Jehovah diakan nabujok marroha. Jala ditupahi do akan napugus toddi. Lanpe parniahapan di partigor, alai dipalua Jehovah do ibana sian sudenai. Ibana mangaramoti huli-hulina sudena, dang maponggol nanggosada. Sai hamate honon ni parjahat do hajahaton. Jala say marutang do sugut akan nama kosom partigor. Ditubus Jehovah do hosan yak kana posona. Jaladang marutang sugut sude namar haposan tuibana. Ima sahatna. Dongan saha porsiaon di bagasan tuhatta Yesus. Mangihutto pikirata dak patuk benian akka partigori. Sai mengadupi akka porsuhon ningulu. Dohot akan napatubu anggu-hanggu. Alani na mangului Tuhani. Hape di kenyataan na dak songoni. Malasipata uludu sai lalak merteba-teba. Akka tantangan dohot parukilon ni partigori. Songoni nang akka ela-ela ni portibiope. Hira nalam manosak do. Asa sumurut manang beralih sian hati goran ni debata. Gabe mangulahon nasotigor. Dongan saha porsiaon di turpukon di hati dakon parpesalmed do keberpihakan ni debata tuak kaparrohana tigor. Ima akan porsea jala namabiar mida Jehovah. Alai tuak kaparrohana sotigor akkasibahin najat manang tuak kasiulah jahaton gabe musuh ni Jehovah do nasida. Jala uhum ni Jehovah do muse nagabe jabarna. Ia panidangionon borhak dosian pengalaman ni parpesal meni sendiri. Ima pengalaman ni Raja David. Alani parsihohotonna namar Tuhani, manang alani namangulu di bagasan hati goran ni debata, mengadupi hapursuhon dohot akka napatubu anggu-hanggu doibana dinguluna. Hiado ibana mengadupi sada marana balga. Ima ujudi hosom si Saul. Pola sappe ditahi si Saul naing mangago hosana. Nian dada ala nadiula si David nasodenggan tu si Saul. Alai namangiburu do rohani si Saul mernida ibana. Ia pangiburuon nai mamukka doi
sian panomonomuon ni bangsona, dung mulak nasida sian parporangan meneluhon musuna. Ruarma akka perempuan Israel merudur-rudur, laho marede menyambut Raja Saul. Dungi marede tari parma akka perempuani, didok ma di edenai songonon. Meribu-ribu do naung tinaluhon ni si Saul, alai anggo si David marloksa-loksa do. Ubege hatani edei tarimas situtuma si Saul, gabe di dokma nunga tung marloksa-loksa HP tu si David di lehon na sida. Ia tuau holan meribu-ribu di lehon. Holan jujungan harajau ni nama sosahat tibana. Mamukasiani mengiburu ma roha ni si Saul. Buidi taida disada Samuel sablalu ayat onom sahat tu sia. Jadi dada ala najula si David nasodenggan tu si Saul. Alai na mangiburu do si Saul mida si Daviti. Pola ditahi naing mangago hosana. Laho menghindari tahi nazor buti, melarikan diri masih David. HP naso pamotuanna, ngasa hati bana tu sada inganan najonok tu hutani halak Palestim. Ditakup halak Palestimi may bana, dibuam ma tu jolo ni Raja Akis. Mulu di Pesalmenon, di Guarido si Akisi Raja Abimelek. Buitaida di ayat sadap. Tergogot si tutuma si David. Selesai nama nguluku ninna rohana. Dung malua si Raja Saul pajupang muse dohok musuna. Dusma pengalaman nai songop padohan, maju kena, mundur kena. Hira swadong be dalan asa malua, hamatian nama ujungna. Alai basadu jahuba, ditangi hoddo angguk ni si Daviti, dibegedo jauh-jauhna, dilehoddo habisuhot tibana, gabe di paasing si David ma pangalahona. Di pasuman ibana madirina songon halak nalalain manang naritik di jolo ni si Akis. Marnidai didok si Akis matuak kana posona. Ida ma nunga di ida hamu bawa na lalaini buasa tung buana muna ibana tuau. Buhidi tajaha di 2 Samuel 21 ayat 14 saat 15. Duk songoni gabi di palau masih David. Ima dalan na ibana malua sian mara buluni. Songoni ma di parhatopok si David. Pangurupion ni Jehovah. Laho paluahun ibana sian parmarani. Donga saha persyaon borhat sian pengalamani gabe di hati dakku si David ma. Pabua debata berpihak do tuak kapartigor. Ditangihod do anggu-hangguk niak kana porsia tu Jehovah. Lanpe parnihapan ni partigor di palua Jehovah do nasida sian akka hagugutan. Alai matua alo niak kasibahin najak do buhi ni Jehovah. Asa disiapon siat tanoon berita nasidai. Sai hamate honon ni parjahat do hajahaton. Jelas marutang do sugut akka nama kosom partigor. Artina muruk do Jehovah mernida akka sibahin najat. Jala uhumon na do muse akka sibahin najati molo sobertobat. Alaya kapartigor
Saya ditatap jala ditangihod do anggu-hanggu nasida laho peluosa. Dibaheni ditugihon para pesal menodo akan porsia di Tuhani. Asa unak sumurut sian hati goran ni debata. Atik pesipata ikum marukil mengadupi akasibahin najat. Jala unang gabi terbawa arus mangihuton akan nasodenggan. Ikon songo sira do panodang do partigori. Asa adong hamubaon tu sekitarna. Dongan saha porsiaon, memang ikon okuhonot tarotong. Dada ulaon naniang gabi partigor. Jala jujuk do tarela akka partigori asa manadikon hati gorani. Apalagi ma mulu saya dipaidaida sebahagian siang ngulu siap hari niak kana sumangulahun hati gorani manang akka perjahati. Tabba bulan tabba tahun hira dalam sejahtera do di ida perngulun. Si pataulu ma gabe songon na berontak pak kilalaan imak kapartigori. Tumagon dama ni hutum mangulahon nasi tigori. Ay sejahtera biru binereng perngulun. Dak pigaliling dope nungabuy manuhor motor ne baru. Dungi manuhor mobil ne baru. Sahat tu nemabangu jabu doh akan asing. HP iba ala saya tigor ni ulahon lalak dope merpugus. Genuk bulan ikum manggarar cicilan ni kareta manang motor. Jabu pe mak kontrak dope. Jala sipata ikut gali lubang tutup lubang dope asa mertimus dapur. Tarsingot na majoi amanginang. Sipata ulu do tubu pangiburuon. Jala gabe tergoda lahu berali sian natigor tunaso tigor. Ala dibereng deba pernguluon nyaka siula naso tigori. Manang siula akka hajahatoni. Tabba ari tabba bulan hira dalam sejahtera do pernguluon. Dongan saha porsiaon marhite panidangion ni parpesal menon dipaingok do tuhita. Nasohea debata kompromi tuakka siula hajahaton. Uhumon ni debatado musei mulu somer hamubaon. Dibaheni unak pola gabe mangiburu rohatta. Mernida akka pernguluon ni siula hajahatoni. Atik pe idaon mamora di arta. Atik pe idaon sejahtera di pernguluon siapari. Jalaunang uloi tarela menedikon hati gorani. Aidang arta parsatokinani nagapi tujuan ni hita akan porsia di Tuhani. Alai asa hotdo parjabar dia ka arta harajaon di debata. Apostol Paulus maddok anggo holan di tanook kita makirim di Kristusi jolma nadumangol do hita sian saluhutna. Sada Korin 5 ayat 10 sia. Jadi asa unang terrajuk pita tu jolma nadumangol sai tajalahi ma arta harajau ni debata marhite namian di hati goran ni debata. Songo dia pe maolna manang borak ni namangulahon hati gorani marhite turpuk jami taon di papostor hatta. Saya manatap do mata ni Jehovah tua kapartigor. Jala pinggolna tuanggut nasida. Gudang pe parnehapan ni partigor. Alai di pelua Jehovah do ibana sia sudenai. Lapatanna dak pasobun ni Tuhani mago aka partigori. Molo pe ikko marukil alani hati gorani. Alai urupan nado lau pelua hossa. Dibaheni marsi hohok mahita tigor di bagaset Tuhani
jala Tuhanima naseta pangasahon disandok parengulota. Amin. Martang yang mahita. Muliati mali Tuhan dihatam nakubigi hami. Ajari jala urupi mahami. Asa marsihohot mangulahon hati korami. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami. Amin.